Ҫулсем иртсен те ҫутӑ сӑнарӗ асрах. Виҫӗ ҫул каялла пирӗнтен яланлӑха уйрӑлса кайнӑ ӗҫтешӗмӗр Алена Павлова ячӗпе Шупашкарта ыркӑмӑллӑх каҫӗ иртрӗ. Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗнче Алена 2010 ҫулта ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫемье ҫавӑрсан тӗнчене кӗҫех Кирилл ывӑлӗ килчӗ. Тепӗр икӗ ҫултан вара йӗкӗреш хӗрсене ҫуратнӑ хыҫҫӑн чӗри тапма чарӑнчӗ Аленӑн. Пысӑк инкек ҫамрӑк хӗрарӑм тӑванӗсемпе ӗҫтешӗсене, шкулта, университетра пӗрле вӗреннисене, вӗрентекенсене пӗрлештерчӗ. Пиллӗкре ывӑлӗ, виҫҫӗре йӗкӗреш хӗрӗсем халӗ кукашшӗ-кукамӑшӗпе пурӑнаҫҫӗ. Садике ҫӳрет-ха виҫҫӗшӗ те. Йӗркеллех вылять, кулать, чупать. Вӗсем темпе те вылять. Велосипедпа та ярӑнать, машини те пурсем пур, вӗсемпе те ярӑнать. Телевизор, мультфильмсем курать. В основном вӗсем мӗне курма юратать. Садикре видео ҫыртарса илнӗ леш хӑйсем юрланисене, ташланисене тӑрт ҫана яраҫҫӗ, ташлаҫ, юрлаҫ виҫҫӗнтан. Аленӑна палланӑ тус-юлташлӑ пулнисем ӑна асӑнса пултарулӑх каҫӗ ирттерме шутланӑ. Ун пекех ҫырма юратакан ҫынсем пӗрле пуҫтарӑнса хӑйсен хайлавӗсемпе паллаштарчӗҫ, юрӑсем юрларӗҫ. Ыркӑмӑллӑх акцине килме май тупайманнисем те айккинче юлмарӗҫ. Май пур таран ыттисемпе пӗрлех укҫа-тенкӗ пуҫтарас ӗҫе хутшӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче Аленӑна ҫывӑх пӗлмен ҫынсем те пулчӗҫ. Творчество каҫӗ пирӗн пӗрремӗш мероприяти. Ун хыҫҫӑн эпир ӑна тата малалла тӑсасшӑн. Урӑх енӗсемпе те вӑл ташӑ енӗпе, рисовани ӳнер енӗпе тата ытти творчество енӗсемпе пулать. Алена ашшӗпе амӑшне Кирила, Кристинӑпа Вероникӑна ура ҫине тӑратма кӑшт та пулин пулӑшас тесе акцие пирӗн телерадиокомпани те хутшӑнчӗ. Ҫакнашкал акци ирттерни вӑл пирӗншӗн, уйрӑмах компани ӗҫченӗсемшӗн питӗ кӑмӑллӑ, мӗншӗн тесессӗн ҫынна ҫакӑн пек манса кайманни вӑл питӗ хисепленине пӗлтерет. Каҫра нумай аса илӳ пулчӗ. Алена кашнин пурнӑҫӗнчех ырӑ йӗр хӑварнӑ. Ун пек студентсем сахал сайра пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен унпа ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑлччӗ. Вӑл парса янӑ заданисене тепӗр кунах туса килетчӗ. Питӗ ырӑ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ ӑна ытти студентсенчен яланах уйӑрнӑ. Кайран телевидение ӗҫлеме куҫсассӑн, пуҫӑнсассӑн ӗнтӗ эпир унпа тӗл пулса калаҫнӑ. Питӗ ҫутӑ ӗмӗтлӗччӗ вӑл. Мӗнле ҫын юлташӗсем ҫинчен те, тусӗсемпе пӗрле мӗнле хутшӑнни ҫинчен те каласа паратчӗ. Малашне те ирттерме палӑртнӑ ҫакнашкал акцисене кашни кӑмӑл тӑвакан хутшӑнма пултарӗ. Пирӗн ӗҫтешӗн ырӑ ячӗ яланах асра пулассинче эпир пӗрре те иккӗленместпӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Семен Антонов.